Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, tshwj xeeb mas yog kuv tus phooj ywg hnub ntawd koj hais rau kuv tias kom kuv qhia tus tshuaj no rau koj, ces hnub no kuv tsis muaj sij hawm ces kuv nrhiav laib na, kuv nrhiav laib ces kuv qhia rau koj. Tus zaub tus tshuaj no tsis paub nyob txawv lwm teb chaws nej hu li cas, tab sis nyob peb teb chaws no peb hu zaub nplaig nab no, los yog lus Nyab Laj hu tias bồ công anh no. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj yam ntxwv tshuaj zoo li no na. Tsob no tseem yog ib tsob tshuaj mos mos xwb, nws zoo li no. Thaum nws loj tuaj nws kuj tawg paj thiab nws txi txiv. Tus tshuaj no nws nyob rau nruab liaj nruab teb na. Kuv qhia nej hais tias tus tshuaj no nws zoo kho cov mob xws li nram qab no. Tus mob thib ib yog tus mob poj niam txhaws mis. Thaum tus poj niam lub mis txhaws lawm, tus poj niam lub mis, nws cov kua los tsis laib lawm, lub mis yuav nruj tuaj, yuav mob tuaj, yuav ua rau tus poj niam huam sob, tus poj niam yuav ua kub ua no. Thaum tus poj niam zoo li no lawm, nej mus nrhiav cov tshuaj no, tus tshuaj no los txog, nej cia li muab nws, yog nws mos mos li no nej cia li muab nws noj xwb los yeej tau. Yog tias laus laus lawm noj tsis tau ces nej rhaub dej kom npau npau, ces nej muab tus tshuaj no tsau ces nej muab rau nws haus na. Haus ntau npaum li cas ces zoo npaum li ntawd. Tom qab haus tus tshuaj no tas ces nws yuav zoo na. Tus mob thib ob yog tus mob xws li mob kev txhab los mob rwj thaum uas ncu ncu uas tsis tau paim, los yog nws twb paim lawm tsis paub zoo li, nej muab tus tshuaj rau nej los rau nej noj, los yog rhaub haus nws zoo rau nej, pab rau nej thiab. Tus mob thib peb yog nws mob kho xws li mob hnoos hawb pob los yog mob qa. Thaum nej muaj ib tug mob nyob hauv nej lub cev hnoos hawb pob los yog mob qa lawm, nej mus nrhiav tus tshuaj no los txog, ces nej ua li kuv hais ua ntej ntawd. Tus mob thib peb los yog thib plaub, nws kho xws li mob koj lub ncauj plab tib si na. Tus tshuaj no ib tug zoo tshuaj uas nyob toj siab. Yog hais tias nej muaj tus kab mob no lawm, nej mus nrhiav tus tshuaj no los noj. Tseem ceeb mas yog peb cov poj niam uas nyob toj siab uas tsis npaj laib tshuaj los, los yog nej coj me nyuam, niaj hnub muab me nyuam noj mis ces lub mis yuav txhaws, ces nej npaj tus tshuaj no los ces nws pab tau nej zoo heev na. Ua tsaug ntau.